Fasching, zapusty, mięsopust, popielcowo-szczoda, tłusty czwartek, roztomajte cumbry. Melikujecie i żeby da wam same klerowe jak się kreple parsy. A dydzie o żoduńskiego czwartku, bo na gawcy cię na nie poradza, bo mi się jeszcze dzisiaj pieronem po nich chepie. Niektóre to ci byli takie hapich, takie fes przepadzite i że na tym tłusty czwartek naforantowali tych krepli tela i że jej nie skorzy nie poradzili zmamlać, a we piątek to ci już nie lza, nie idzie ich ćkać, no bo to już przeca po tłustym czwartku. Tak też ci było kiedyś ze moimi babami, znaczy się Edzą, jej nieboszką, mamulką. Już jak sam godno to ten czos festelnych balangów, bigli, biesiadów, te cołkie zapusty, jak inksi go dają rozpusty, zetrwają od nowego roku aż do ostatku. Aż do śledzia, po którym jest szczoda popielcowo i fajran tańcowania i uciechy. Kiejsi grzech wyczytał i że ten gryfny, dobrotliwy charakter Ślązoków pokazywał się w tańcowaniu, kuligach, kolędowaniu, szumnych zabawach. Szykowne, wysztafirowane, ucieszne dziołchy tropieli się, co by w tęczo znojść, chycić przyszłego chopecka z kulitego i że bez post po szczodzie popielcowej będzie już na to za nieskoro. Jeszcze moja starka na te 3 ostatnie dni zapustu, na niedziela, piędziarek, wtorek go dali kusę dni, kiedy wszystkie szpasowali, fimlowali, kiedy sprawiali kuligi, kiedy tańcowali bez sołki dzień i noc do padnięcia i kiedy jeszcze młodzioki przeblikali się za Żydów, Cygonów, roztomajtych Tatarów, za dziadów, jeszcze roztomajto gadzina, bery, capy, wilki, co tam jest, w to by tam co nie godą te ostatnie dni, te ostatki to zawdy było mocka uciechy i szpasu dla wszystkich, kiedy jeszcze każdy dawał pozór na ten najstroższy, nieskorzy post. I wiecie, łuńskiego roka wypiekara zbajslowali taki rychtyczny śląski babski cumper. Nie wtore oszklipce go dali, co to kiejsik wypokopili krakowskie handlery, no ale to naisto nie ma prawda, bo już moje starożki wspominali o takich babskich cumbrach zrychtowanych bez same baby we tłusty czwartek. Tańcowali ci w tym, co śpiewali, smycyli po sztrekach, a bojno na rynek takiego Schneimanna, tela zbajtlowanego ze grochowiny i słomionki. Mianowali też ci go razinku cumber, a na ostatku stargali go do imentu kajsich na najsrokszym we mieście placu. Czytałeś też ci, i że miano cumber jest wywlecone od jednego birgemajstra, nie poradza teraz z Pokopic jakiego miasta, który był srogim łoszkliwcem, gizdym soroniem, a który bezmać świtnął w kalendarz, kipnął ci był genau we tłusty czwartek. Jeszcze kaindzi stare baby trafiają się we szynku, a kiedy mają zdziepko pod mycką, to bierą taką kukła i w rozpy nalują od chałupy do chałupy, od komina do komina, ale ino tam, kaj są jakieś ich dziołchy na wydaniu, co by od nich wycyganić jakiś ich fant. Za kiery nie skorzej te istne będą musieli zabulić. Są też takie, co godami, że poznańskie baby we ten cumber fundowali hopom muzykantów, gorzoła, piwo i jakieś igiodu, ale to mi się naisto nie zdo, co by to była prawda, bo same przeca wiecie, jak to ze tymi poznaniokoma jest. Kiedy pora o tym nazwą, było u nas we Polsce ten spis powszechny, to jak chcieli porachować poznanioków, stykło ciepnąć na placu na rynku ceskim. Wszystkie poznanioki ciepli się, co by go chycić, a i że żaden z nich nie był taki gibki, było aż za tyle czasu, co by ich wszystkich genau porachować. A o tych poznaniokach to mi się wspomniało też z kuli tych krepli, bo oni już mają inszy zwyk świętego Morcina, kiedy nie kreple, a insze, takie ino jej kejse bez cołki dzięćkają. Somek też te kołockie i nie poradza powiedzieć, nie mogę powiedzieć, dobre byli, no ale to już nie nasz cyrkus i nasze afy, prawda? No to już moment już fasching, karnawał, jak to za starego pierwy go dali zapusty. Ja dawniej cołki karnewal, co go dali zapusty fasching, ale co teroski się ino go do tak o tych ostatnich 3 dniach skorzy szczody popielcowej. Fasching, karnawał to tak richtig napoczyno się dziepiero od 3 króli, a zetwa żeż do tej szczody popielcowej. Od czego to przyszło? Ano od takiego słowecka karnawal, co idzie przetuplikować na mięsożerstwo.
Tak naisto, jak to już klerował, zapusty, to są te 3 dni blanku ostatnie z korzyściody popielcowej. Tela, co we dawniejszym kościele go dało się carnis privum, znaczy się mięsopus, inaczej pociepnięcie całego mięsa, całki łowęziny i spalenie ich na szachty, na zwały. No ale za starego pierwy ten całki czas od 3 króli do popielca, to byli zapusty tela. Godałem ci też roztomajte mądroki, co karnawał tak riklich, to idzie wywieźć jeszcze ci od roztomajtych świąt pochańskich, takie jak Lupercalia, albo Bacchanalia. Już w tym starożytnym Rzymie fajrowali w grudniu Saturnalia, Carus Navalis, a to ci była taka łódka, taka kana, tela co na kółkach, we kiery ci Dionizos, taki ichni pomboczek, fyrtał po cestach, po drogach, we pochodzie łośkliwych, a można i gryfnych satyrów i bachantek. Kiejby na to nie gawcyć, tak to zowi wylazuje na to, co ten całki karnawał, to był czas, kiedy ino biesiadowali, tańcowali, wyrobiali, przeblekali się za jakie heksy, szczygi i krzestrożki, a że nie wtore kapelunki napocznić się gorszyć i przeciepować ludziom, co to się nie godzi. I te kapelunki mianowali ten czas nie zapustami, ino rozpustami. Kajsik, jak wyczytał, taki jedna Araber, ambasador turecki Sulimana II, przykludził ci się ze Polski nazwał do Stambułu i wszystkim naokoło obsprawiał, co we tamtejszym Lechistanie ludziska blank fiksują, pierę jej na dekel od Nowego Roka, idzie pierochasie nasute na palicę we Szczoda Popielcowo, mogę wyliczyć tych wszystkich fimli, ćmieli i iptów. Nie miarkuję, kiedy to by dało sprawią, ale idzie powiedzieć, co mówisz dla tośne zapusty, dla tośny fasik wnet zbyte, forbaj. Mieli, my zeszli ten taki szykowny tłusty czwartek, po kiermie sedzi się festenie leberka sztinkrują, a i tą chanie, harynka, ten szykowny, zwyk, śledzie mianowany, to już mamy dzisiaj przed tą popielcową szczodą. Kiedyś na ta szczoda się go dało, wstępno szczoda, a to skuli tego, i że była ci ona pierwszym dniem srogiego postu, znaczy się wstępnym do wszystkich srogopostnych fajerów. Jeśli to też pierwszy dzień srogi pokuty, kiedy trafił genau na 40 dni, nie rachuje się do tego niedziel, przed Wielkanocą. Beda szczoda we wszystkich kościołach, kapelunki sują ludziom na palicę hasie ze palmów wielkanocnych ze łońskiego roku. Kiejsik jest z tego dali, co to jest hasie ze starych gnatów i kostyrów, które szło znojść kajsik na cmentarzach. Ale to pewnikiem nie jest, prawda? Nie skorzy to było ino dla tych wszystkich ludzi, którzy jawnie odprawiali ta pokuta. Po suciu hasim głowy taki pokutnik musiał zaroski wylazować ze kościoła i nie mógł ci rań wleźć, a że dopiero po spowiedzi wielkanocnej we srogi czwartek. Tak było ci od IV wieku, aż do X. Jedni go dali, co ten zwyk sucio na tych paliców hasim pokazał się we VIII wieku, a we XI wieku papież Urban II przykazał sucie hasim we całkim kościele, a te hasio miało być ze tych palynków. Jeszcze za blank starego pierwej we Szczoda Popielcowo baby pomywali, wypożali genau wszystkie garce, co by na nich nie łosło ani kąszczek, ani bzdzinka fetu. Już zaś kajsi na przypiecku baby stawiali bącloki na postny żur. Co to był ten żur, to nie byda za tela eklerował, bo jeszcze mi w to się przeciepnie, co ja do goroli godu. Wiskali przy tej przyleżytości też taką szykowno śpiwka. Wstępna środa następuje, kuchareczka żur gotuje. A te kapelonki nakryklali już ten krzyż każdemu na palicy, go dali przy temu takie słówecka. Z prochu powstałeś i w proch się obrócisz. Albo inaczej można, nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Wyszło po jak tyż kajsi i że było jeszcze inszy zdziebko zwyk. Było ci to można deczko insze niż wszystkie półpoście albo śródpoście. Skuli tego, co za starego pierwej ten srogi post był respektowany blank ostro.
Od tego, czytam, półpościa zakozane było ćkanie przejskiej waży, przejskiego ważonego jodła, a we ten dzień ludzie trzaskali przejskie stare garce, kejsiki glinianne, łodyliny, łozol. No ale jak to u nas, i z tego młodzioki poradzili zbajslować coś ich na jej uciecha. Ja już bieronym dawno temu nazad, jeszcze za czasów saskich, ksiądz Jędrzej Kitowi tak o tym zwykł pisał. Młoko przed niewiastą przechodzącą, dziewka przed mężczyzną rzucała o ziemię garnek popiołem suchy napełnionym, trafiając tak blisko, żeby popiół z garnka obsypywał i okurzył idącą osobę. Zawołał wówczas swawolnik: półpoście mości panie lub mościa panno. No i to by można stykło. A dzisiaj mamy śledzia, a jutro popielcowo szczoda. Eugen z Pnioków.